pa na yung pagngangak. I'm not photogenic. Bro, kinatakbo ko na daw mo. Ay, ano na, ani ka mo? Lola ko na. Di na na, inom yung lola. Che, what are you drinking? Tuba. What's tuba? Red wine. It's from the coconut. Oh, coconut wine. Yeah. Okay. Ikato ka ng tatay. So you will be drunk tonight? No, I'm not. You sure? Yeah. Nag-iinom aso niya puspusan ko dito sinilas niya. Nag-iinom dito na kanin tatay. Kanina kadi. Open mo ulit yan.